Юркарса мэр Владимир Голдин видзӧдліс велӧдчан во кежлӧ школаяслысь дасьлун. Уналаын ӧти ыджыд ӧдӧн мунӧны дзоньтасьӧмъяс. Уджъяс донъяліс Юлия Момотова. Джоджъяс сёян-юан дасьтан инын разьӧмаӧсь, сэні плитка и дзик абу, а пажнайтан инын кӧдзыд. Татшӧм торкӧмъяс аддзис проверка дырйи Роспотребнадзор 12-ӧд школаын. Тані велӧдчӧны кык сменаӧ 1700 кага. Одна из основных проблем в 21-22 году — это было, значит, окна наши. Шӧр мог — миян тайӧ ӧшиньяс, зэв кӧдзыд. Вежнысӧ вӧлі ог вермӧй, ӧні со дзик выль. Лоис шоныдджык, и джоджъяс вӧчисны. Нӧшта вежисны школа мыгӧр да мавтісны стенъяс. Удж помаласны август 10-ӧд лунӧ. У нас аспекты в этом году делаются. Первое — это на предписание надзорных органов. Таво миян куим видзӧдлас: вӧчны дӧзьӧритан юкӧнъяслысь тшӧктӧмъяс, бурмӧдны шонтан системаяс да быдтыны айму радейтысьясӧс. Уна сёян-юан инъяс лёкӧсь. Таво ми 18 татшӧм места бурмӧдам. А тайӧ 15-ӧд школа. Колян воясын велӧдчысьяслӧн мам-бать уна норасисны, жыръясын кӧдзыд. Сы вӧсна 22-ӧд восянь школаын дзоньтасьӧны. Вежисны ӧдзӧсъяс, весалісны трубаяс. В этом году мы сконцентрировались на замене оборудования для предмета ОБЖ. Таво ми ньӧбам ОБЖ урок кежлӧ оборудование. Кутам судзӧдны лыйсян макетъяс, быдсяма гранатаяс, медым челядь тӧдісны, кыдзи айму вӧсна тышкасьны. Нӧшта ӧти выльтор школаясын: быд велӧдчан инъясын сувтӧдасны кык дӧра пас: Россия да республикаса. Сентябрь медводдза лунсянь велӧдчан инъясын быд вежон водзын кутасны найӧс лэптыны. Тайӧ отсалас быдтыны збыль патриотъясӧс, пасйӧны котыртысьяс. Юлия Момотова, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.